bilis. Kanta na ikaw. Bilis, ito ka mag-wish. Kanta na. Yan naman, mamulupot ang... Hoy, kumanta ka na dali. Tayo. Bilis, Happy birthday muna, happy birthday. Puta na, gusto tanggal na. Uy, dali na. Bilis. Ay, ayaw pa kumante, Galit ka na nga, alis na kami. Galit na, alis na doon. Bye na daw, bye. Ayun na. Bye na daw, bye. Kakainin mo ba? Kanta muna. Kanta ka muna, kanta muna. Kanta muna, mamaya na blow. Mamaya blow, kanta muna. Dali, para lumabas sila noong Jess. Hindi lalabas sila noong Jess. Sige ka. Kanta na. Walis na, yun. Nakasakay na sa car. Bisa mo, kanta Dali, na. kanta na, kanta na. Ano? Isa pa. Lakas pa, higi. Lakas mo, hindi naririnig. Lakas pa. Lakas higi. pa. Chok. Chok. Bita. May bita. Ay, dali, hindi naririnig din noong Jess. Kanta Lakas na, mo. bilis, Happy Lakas birthday mo. na, Mami Mi. Happy birthday, Mami Mi. Sige na. Ha? Sige ka, dali na. Hindi tsaka nila narinig yung kanta mo. O, parinig mo daw. Kumanta ka muna. Parinig mo muna yung happy birthday mo. Mami Mi. Init. Init daw. Kanta O, kantahin mo. Kanta ka muna. Kanta muna, kanta. Kanta ka muna. Happy birthday, Mami Mi. Dali. Bilis, blow the candle na daw. Blow the candle. Happy Mag-wish na lang. birthday na. Mag-wish ka na daw. Wish na. Ano kanta ni Adam? Ha? Kanta na. Nakakaya sa chicks. Ba't nakakaya? Pupunta ba naman kami ng Ilocos? Sabi mo na,